soleil et l'homme. Ainsi donc, tout se meut. La terre, les planètes, et le soleil lui-même, Herschel l'a démontré, s'avance incessamment dans les terres azurées, comme on y voit parfois voyager les comètes. La terre autour de lui tourne en se réchauffant. Le voyant de si loin, notre regard dévile, le contemple, l'admire et le croit immobile, tandis qu'au fond des cieux il marche triomphant. Il marche. Il est poussé par la loi générale qui met en mouvement les mondes infinis et par l'attraction les maintient réunis sans qu'ils puissent quitter leur route sidérale. Mais quel chemin parcourt là-haut l'astre géant, autrefois adoré l'humanité naissante? Quelle courbe décrit sa marche incandescente, dont la clarté féconde a vaincu le néant? Vers quel point lumineux et précis de l'espace, vers quel globe de feu se sent-il entraîné? De quel autre soleil est-il subordonné? Où suit-il un moment, une force qui passe? Herschel ne l'a pu dire, et d'autres après lui ont vainement cherché la loi de son orbite. Il se meut, rien de plus. Et la Terre, petite, ne sait qu'à tressaillir quand ses rayons en lui. Soleil, n'es-tu point, ou ta course inconnue, le symbole effrayant de nos tristes destins? Quelle route est fixée à nos pas incertains, et quel but atteindra leur marche continue? Inquiet, nous allons dans l'immense univers, usant à son contact nos forces créatrices, esclaves des saisons et soumis aux caprices. Printemps enchantés des mornes hivers. Nous ignorons la loi qui pèse sur nos têtes, qui berce nos instincts et nos sensations, qui transforme nos jours en superbes conquêtes, ou fait d'un tissu de désillusion. Nul Herschel encore n'a trouvé la formule des mouvements cachés dans le cœur des mortels. Soit qu'ils viennent baiser le marbre des autels, et qu'une ardente foi les presse et les stimule, soit qu'ils restent debout, impassibles et froids, sans malédiction comme sans espérance, soit qu'enfin, se drapant dans leur indifférence, ils végètent obscurs sans devoir et sans droit. Où donc aboutirons nos ivresses si brèves? Vers quel astre éclatant s'envolent nos amours? L'idéal entrevu nous échappe toujours. Notre bien suprême est un amas de rêves. Tu brilles, ô soleil, de la même clarté qui frissonna longtemps ta première aurore. Tu ne décrois jamais, et tes rayons encore ont de tes premiers feux la douce intensité. Tu gardes sans faiblir l'éternelle jeunesse. Tu restes pour nous l'immuable flambeau. Tandis que l'homme,